Nyob zoo, koj puas yog tus Phab Ej Tub Xyooj quaj quaj nyob rau hauv TikTok? Yog kawg, ua li koj puas yog nyab quas TikTok thiab? Kuv yog kawg mas es Phab Ej Tub Xyooj, nyab xav nug koj hais tias yog vim li cas koj tawm hauv TikTok es koj quaj quaj tas li no? Vim yog tias kuv pom ib tug neeg raug kuv siab thiab raug kuv nyiam kuv thiaj li quaj, nej pom kuv los nej ho zam lub txim pub kuv thiab saib cov cov kuv thiab na. Es yog li ntawd tus koj nyiam tshaj plaws puas yog tus nkauj Lab Ia nyob hauv? Yog kawg na, yog kawg, nyob rau teb chaws nroog Phuas Xab Vam na, tus uas raug kuv siab tshaj plaws ces yog uas nkauj Lab Ia xwb na. Es nyab tsis nco qab nug ib qho lawm, koj nyob rau lub zos twg thiab lub qhov chaw tam sim no koj nyob ruaj khov yog koj nyob rau qhov twg li tiag? Kuv nyob ruaj khov tiag tiag, niam txiv yug kuv tiag tiag no ces nyob rau Muas Xeem na, Muas Xeem Luam Nab Pha. Ces zaum no kuv ho tuaj ua si ntawm Phu Phias no rau yav tsaus ntuj no xwb os. Yog li ntawd, xav nug koj hais tias hauv ntiaj teb no koj tsis muaj ib tug hluas nkauj ntxim koj siab li muaj nkauj Lab Ia ib leeg xwb los? Thoob qab ntuj no ces kuv yeej tseem tos tos na, txawm hais tias nws ua ib tug neeg tod los los kuv yeej tseem tos tos nws, txawm muaj tus nkauj xwb los txawm nws ua poj ntxoog tod los los kuv xum dua nws no na. Li ntawd xwb. Es yog li ntawd, Phab Ej Tub Xyooj, yog vim li cas hauv ntiaj teb no kuv xav hais tias tsis muaj tus txiv neej hlub tiag no, kuv pom koj, koj ib leeg yog hlub tiag, koj niam koj txiv noj tsis koj? Kuv niam kuv txiv lawv noj nplais tib nplais taub, lawv uas nim no yug kuv xwb os na, lawv thiaj li yug tau kuv tus niag uas nim no yog ntshai tus raug kuv nyiam tshaj plaws kuv thiaj li muaj suab seev suab quaj na. Es koj puas xav tias hauv ntiaj teb no yog tsis muaj nkauj Lab Ia los hlub koj lawm los koj yuav mus yuav tau lwm tus los koj xav tias yog tsis muaj nkauj Lab Ia no koj yuav nyob li no mus tag sim neej no mas? Kuv yeej xav xav tias tos seb nws puas yuav muaj hmoo rov los hlub kuv ua duab tawm li no qhia rau neeg ntiaj teb tau paub, ho yog tias nws mus npaj tau nrog lwm tus lawm los ua li hais uas kuv tseem nyob tos tos na, seb nws puas ua poj ntxoog rov los na, tsis ua rov los los kuv lam nyob li no mus xwb os, hluas nkauj tseem tib txhib pua pua los tsis muaj tus raug kuv siab ntxim kuv siab li no, hais li no rau nej paub na. Es yog li ntawd hnub no nyab zoo siab nyab tau ntsib koj, nyab rov qab nug ib qho, koj puas tau nrhiav tau tus hlub tshiab los koj tseem tos nkauj Lab Ia? Kuv tuaj no ces yeej hluas nkauj yeej coob coob thiab zoo nkauj kawg, tab sis ua li hais uas cas zoo nkaus li tsis muaj ib tug yuav ntxim siab li as, yog ua li cas os? Yog nej cov nyob hauv no, nej caw kom tag nrho cov hluas nkauj tuaj rau tom tsham thiaj kuv xaiv seb puas muaj tus yuav ntxim kuv siab na. Yog tias tsis muaj tus ntxim kuv siab los kuv lam ua siab tos nws na. Yog li ntawd ces ua tsaug no yom, hnub no peb tus Phab Ej Tub Xyooj nyab tau ntsib ces nyab kuj los xam phaj tias nej twb tau hnov nws cov lus nws hais hlub tiag na yom. Es yog li ntawd Tub Xyooj, yog tias hauv ntiaj teb no poj niam muaj cai yuav txiv yau no nyab yuav koj ua nyab tus txiv yau koj puas kam? Yog tias nim no yog tau cov kuv nyiam no ces tej zaum ntshe kuv kuj ua li hais uas kuv lam cas lub pees xwb, cas lub pees no mas twb yog uas nim no raug siab thiab mas thiaj cas lub pees no tej zaum tsis muaj txoj hmoo. Yog tias lawv ho hais lus tsis raug kuv siab lawm no ces tej zaum ntshe yuav tsis tau thiab na. Li no. Es yog li ntawd nyab xav tias yog poj niam muaj cai mas nyab yuav tuaj zij koj no. Yog zij loj no ces ua hais uas yog saib raws txoj hmoo daim ntawv no ces kuj cas pees, yog tias tsis yog txoj hmoo daim ntawv loj no ces yus rov qab xwb na. Os, yog li ntawd txhais tau tias Tub Xyooj tsis kam ua nyab tus txiv yau, tos Nkauj Lab Ia ib leeg xwb no lawm. Es yog Nkauj Lab Ia tau pom qhov no lawm los hnub neej kom tej tsis yoo los tod los Tub Xyooj tseem nyob tos no na. Ces yog li ntawd hnub no kuj hais dag thiab kuj tso dag kom muaj luag thiab vim tias Tub Xyooj peb ces kuj yog ib co fan ib yam nyob rau hauv TikTok los sis ib yam na yom, ces kuj ntseeg tau tias tso dag li no los tus kwv Tub Xyooj los yog peb tus Phab Ej Tub Xyooj kuj txhob xav li cas rau nyab thiab na yom. Tiag li uas cov lus nim no nyab puas tiv tau thiab kuv ua Ib Tub Xyooj nyob rau Npus Phias hais tiag tsis yog dag nej na. Zoo siab ntau, muaj li cas no los nej caum pab saib caum tiv tas ua ntu zus thiab zoo siab rau nej txhua leej txhua tus cov nyiam ua txiv. Kuv tsis yog nyob Thaib teb, kuv tsis yog nyob rau Fab Kis teb, kuv nyob rau Luam Nab Thas ub Nus Xais tiag tiag. Kuv nyob ntawm ub Nus Xais Nab Thas no ces kuv tuaj mus rau txhua txhua lub teb lub chaw txhua txhua lub vwm cov neeg los kuv hais uas ib ob xuab moos xwb los yeej tuaj mus txog sai thiab na. Ces li ntawd zoo siab na yom. peb wb cov lus xam phaj ces kuj tag li no thiab. Hnub no zoo siab Tub Xyooj pab Tub Xyooj tuaj txog ib zaug nyab kuj tsis muaj dab tsi to hab vim tias nyab tuaj qhib lub hab tuav qaub me me ntawm no ces nyab kuj tau tuav ob tag qaub li qhov no rau peb tus phab ej Tub Xyooj tau los nrog peb koom li ntawd kuj ua tsaug phab ej Tub Xyooj lub sij hawm thiab xam pom nyab txoj kev toj hab ej Tub Xyooj, ej Tub Xyooj kuj los ntawm no na yom. Ua tsaug na. Kuj zoo siab ua tsaug rau koj uas nyab koom tiv tauv hab tseem tuav ib qho qaub pub rau kuv ua ej Tub Xyooj noj thiab zoo siab ua tsaug ntau rau koj uas nyab koom tiv tauv thiab na. Me koj txiv yog tias yog lam muab hais yog tias yog poj niam muaj cai no yog kuv mus yuav ej Tub Xyooj los kuv tus txiv los koj puas kam? Yog tias poj niam muaj cai ces txawm tias yuav ej Tub Xyooj los ua txiv yau los kam kawg los na. Yog li ntawd kuj txhais tau tias uas ej Tub Xyooj neb ob tug no yog hlub poj niam tiag thiab siab loj ib yam. Poj niam mas ywj hlub tiag tiag os, siab ywj loj txaus ntag. Peb cov no ywj hlub poj niam tiag tiag tab siab loj txaus tab yog poj niam muaj txoj cai ces poj niam yuav los ib laib kawg. Yog li ntawd yog hais tias yog kuv ho yog poj niam muaj cai kuv ho yuav thiab, yog lam muab hais tias yog kuv hais tso dais no koj ho pom khib thiab koj puas mob siab thiab koj hais ib lo lus tawm rau tib neeg ntiaj teb tau. Koj mus ab mus si, kuv yeej paub hais tias nyab qhov tiv tauv ib yam tias nws nyiam nyiam tas los ua si xwb, kuv yeej tsis chim, yeej tso siab tau, yeej paub tias nyab qhov tiv tauv yeej hlub kuv tiag tiag. Yog li ntawd hnub no ces kuv yog koj tus poj niam tab sis kuv yog ib tsoom cov nyab qhov tiv tauv ces kuv los xam phaj rau koj ib qho tias tsam teb chaws hais tsis zoo tias yog vim li cas kuv twb muaj koj lawm kuv hais li ntawd, cas kuv tsis thaij koj ib qho kom koj los xam phaj no. Yog ntawd kuv thiaj li xav los thaij qhov no es kom koj hais rau ib tsoom phooj ywg tias koj xav li cas rau kuv. Siab loj tau, kuv siab loj tau. Ib yam tias kuv tus poj niam mas ib yam tias tso dag ua kev lom zem ua si xwb na, kuv siab loj tau ib tseem tau kuv poj niam na. Yog li ntawd ces kuj txhais tau tias kuv tus txiv kuj siab zoo txaus lawm, yog li ntawd ua tsaug uas tiam neej no kuv tau kuv tus me txiv siab loj siab dav thiaj li muaj hnub no na yom, thiab lub ntiaj teb no thiaj paub tias kuv yog nyab qhov tiv tauv es yog li ntawd ua tsaug na.